Preview. Preview. Bir varmış, bir yokmuş. Kibar adında tertemiz bir ev kedisi varmış. Kibar bir gün evde çok sıkılmış. Mutfağa gitmiş, olmamış. Sahibinin odasına gitmiş, olmamış. Salona geçip topuyla oynamaya başlamış. Topuyla oynarken gözü pencereye kaymış ve evden kaçmaya karar vermiş. Kibar düşüncesini gerçekleştirmiş ve çıkmış dışarı. Kibar gezmiş, dolaşmış, çok mutlu olmuş ama birden karşısına sokak kedileri çıkmış. Kibar'ı hiç sevmemişler ve ona sinirli sinirli bakmışlar. Kibar çok korkmuş ve koşarak evin yolunu tutmuş. Sonra eve gelmiş, korkulu korkulu oturmaya başlamış, uyumaya çalışmış, olmamış. Daha sonra yanına sahibi gelmiş. Kibar'ı sevmiş, okşamış, onu sakinleştirmiş. Kibar artık kendini daha iyi hissediyormuş. Preview.